Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Uggwá báiye Mog hotát kiccú hotá hoiyé. Hotá zuit óiye hísabe tulí didde, yiánoré bicí share goijjó. Mog awaz de hétalla hotá zuit. ကျွန်တော် ဒီနေ့ ပြောချင်တာက ရခိုင်ပြည်နယ်က ရိုဟင်ဂျာလူမျိုးနဲ့ ပတ်သက်ပြီး ပြောချင်တာ ဖြစ်ပါတယ်။ နံပါတ် 1 အနေနဲ့ ပြောချင်တာက ဘာလဲဆိုရင် ရိုဟင်ဂျာလူမျိုးတွေ မြန်မာပြည် လွတ်လပ်ရေးရဖို့အတွက် အသားနဲ့ သွေးနဲ့ ပေးကမ်းစွာ အချိန်မှာ ရခိုင်ပြည်နယ်က ဘင်္ဂလီ ရခိုင်တွေ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်က ခိုးပြီး မြန်မာပြည် ရရှိမှာ ရရှိနေတဲ့ ရိုဟင်ဂျာလူမျိုးတွေ မြန်မာပြည်မှာ အသားနဲ့ သွေးနဲ့ မြန်မာပြည် လွတ်လပ်ရေးရဖို့အတွက် အသားနဲ့ သွေးနဲ့ ပေးကမ်းစွာ လူမျိုးတစ်မျိုးကို အင်းလိခ ဘင်္ဂလီ ရခိုင်ပြည်ကနေ ရိုဟင်ဂျာလူမျိုးဆို မြန်မာနိုင်ငံသား မဟုတ်ဆိုပြီး ငြင်းဆိုနေဆိုပြီး ကျွန်တော်တို့ ကြားနေရတယ်က ဒီက မြန်မာပြည်မှာ ရိုဟင်ဂျာကိစ္စနဲ့ပဲ လုပ်နေဆိုမဟုတ်။ မြန်မာပြည်မှာ မွတ်စလင်တိုင်းကို သူတို့က မြန်မာပြည်က မောင်းထုတ်ဖို့အတွက် အကြံအစည် လုပ်နေဆို ဆိုဒီကိုလည်း ကျွန်တော်တို့ မြင်တွေ့နေရပါတယ်က။ ကျွန်တော်တို့ ရိုဟင်ဂျာလူမျိုးတွေ စဉ်းစားကြည့်တော့လေ ဇာခိုင်လို့ မြန်မာပြည်မှာ ရိုဟင်ဂျာလူမျိုးမရှိ ဒီက တခြား မွတ်စလင်လူမျိုးတွေကို ဇာခိုင်လို့ နေစနေဆိုလေ ဇာခိုင်လို့ မြန်မာပြည်က မောင်းထုတ်ဖို့အတွက် အကြံအစည်တွေ လုပ်နေဆိုလေ ရရှိကို ကျွန်တော်တို့ ရိုဟင်ဂျာလူမျိုးတွေက စဉ်းစားကြည့်တော့လေ ဇာခိုင်လို့လဲဆိုရင် ကျွန်တော် ယူဆဆိုက ရခိုင်ပြည်နယ်ကို ဘင်္ဂလီ ရခိုင်တွေက တိခပြည်နယ် လုပ်ဆောင်လို့ ရတော့ AA တပ်မတော်တွေ တည်ထောင်ထားတယ်။ ရပိုင်အချိန်မှာ ရိုဟင်ဂျာလူမျိုးတွေကို သူတို့က နိုင်ငံကနေ ရခိုင်ပြည်နယ်က မောင်းထုတ်လို့ရဖို့လားဆိုပြီး ကြိုးစားနေဆို ဖိုက်ဆိုကို ဒီကို ကျွန်တော်တို့ တွေ့နေရတယ်။ ရပိုင်အချိန်မှာ ရိုဟင်ဂျာလူမျိုးတွေက လာပေးပြီး ပေးနေဖို့ မတော်နေလို့ ကျွန်တော် ယူဆတယ်။ ရိုဟင်ဂျာလူမျိုး မရှိဆိုနဲ့ ပတ်သက်ပြီး ဂိုဏ်းချုပ်ကနေ အတူလေ ကျွန်တော်တို့ စဉ်းစားကြည့်ခဲ့မယ်။ ဂိုဏ်းချုပ်ကနေ နံပါတ် 1 ကနေ ဘင်္ဂလီဒေ့ရှ်က လာဆို အေးမောင် ဖိုက်တီ။ နံပါတ် 2 က ကျကေ ဝေရသူ ဖိုက်တီ။ နံပါတ် 3 က ကျကေ မင်းအောင်လှိုင်ကို ဝေရသူနဲ့ အေးမောင်လှိုင်နဲ့ ဝိုင်းပြီး ကိုင်ထားဆို ဖိုက်တီ။ မင်းအောင်လှိုင်နဲ့ ပေါင်းပြီး သူတို့ကနေ ရခိုင်ပြည်ကို Ima production sati zale suge tak saga, mela sa takhu shiri yoma. Doctor H N Soso yong tule Bangali. Gu pro ni sa khoma saga, chala har yong tane, thongpi so yoma. Doctor H N lo te pro ni so yong tule Bangali. Yamaga Bangladesh ga lalo bigi, Butidong maniri. To tema. Ebi toke yama nilo takhu takhu Rakhainti ko tongprare. Rakhainti yang chu taga gu na, na thong bige April lem pro ni geti Muslim di gu maun dire yang phai lo ni sobu. Ara lishi, na thong pu. ရခိုင်ပြည်ကနေပြီးတော့ ရိုဟင်ဂျာလူမျိုးတွေကို အမျိုးမျိုး အပြစ်ရှာနေတယ်။ ရိုဟင်ဂျာတွေကနေပြီးတော့ တိခပြည်နယ်လုပ်ဖို့ ဟိုပြည်နယ်လုပ်ဖို့ ဟိုပြည်နယ်လုပ်ဖို့ဆိုပြီး အမျိုးမျိုး အပြစ်ရှာနေဆို ဒီကိုလည်း ကျွန်တော်တို့ တွေ့နေရတယ်။ အမှန်တကယ် ပြောဖို့ဆိုရင် ဘင်္ဂလီ ရခိုင်တွေကနေပြီးတော့ တိခပြည်နယ်လုပ်ဖို့တော့ကို အကြံဉာဏ်လုပ်နေဆိုဖို့ ရိုဟင်ဂျာလူမျိုးကို အပြစ်ရှာနေတယ်။ အမှန်မှာ ရိုဟင်ဂျာလူမျိုးကနေပြီးတော့ ကိုယ့်နိုင်ငံသား တိုင်းရင်းသား ဖြစ်ခဲ့တော့ ရရှိအောင် စဉ်းစားတယ်။ ကိုယ်တိခပြည်နယ်လုပ်ဖို့ ဟိုပြည်နယ်လုပ်ဖို့ဆိုတော့ ရရှိ ရိုဟင်ဂျာလူမျိုး အုံနောက်ထဲမှာတော့ မရှိ။ နောက်ဆုံးအနေနဲ့ ကျွန်တော်တို့ ဘင်္ဂလီ ရခိုင်တွေကို ပြောချင်တာ ဇာလဲဆိုရင် မင်းတို့အနေနဲ့ နေပြီးတော့ လိမ်ဆော်တရားတွေ တော်တော်နေလို့ ငါပြောချင်တယ်။ ဇာခိုင်လို့လဲဆိုရင် မင်းတို့မတော် မင်းတို့ဒီလောက်နဲ့ မရဲတဲ့ဆိုရင် မင်းတို့ကို နေပြီးတော့ ငါတို့ တိုက်ခိုက်ပြီး လာဖို့ ရရှိအောင်လည်း မင်းတို့ကို နေပြီးတော့ ငါ အသိပေးချင်တယ်။ Assalamu alaikum warahmatullah. Ibáye hoiyé de hotá óilde, Bangladecótte aiccé de Mog ókkole Musolmanoré durar. Mani, Keriyan Uzam baren hoito saddiriya. Bangladecótte aiccé de Mog ókkole Musolmanoré durar. Hítara Rakhainor Mog ókkolor dec banaibólla sar, Musolmanoré duraiyóre. Toi baza dedde musolman ókkole musolmanor dec banaibolla sar buli hoiyóre baza der. Ar ére manúic honnúa honnúa híinor gón song ek lomborot, dui lomborot óile uggúa óilde Doctor Emon, kurar doctor. Toi akser issa Mondu cóoror maincé sine. Ar uggúa óilde Doctor H A, Busidongor maincé beci issa sine. Tóile ar uggúa ya sare sera ui hom buli hoi endilla fatol fatol hoggúa uiththé. Agottú lota ziín MP minister boni táikkil híin e ham yíanor mazé cesta gorát táikkil. Ibár hotár mazé hozzon manúic goittó saádde tará ki yíanoré kúlasa goijjé Mok hotár mazé. Étella ónora zodi ibár hotá ínoré de honó no fúno, cúrutte ficotte nái, ónorare hoidde. Ítara nize baze dec yían azad goríyoré Mogor dec banaibólla buliyóre ítara military banai. Ruáingaré dec azad gorí félar buli hoiyóre beca beci nuksan goijjé 25 Agost 2017 mazé. Toi Ruáingaré nuksan goríyoré tará nize baze azad gorí féler. Te añárattú ibáye hoódde ki añára azad goríbolla saidde no, añára tairan sagan fail, kathtan añáráre do. Añára yían saidde, añára azad goríbolla saidde no. Añárattú zorurot óiye de ehón decót táka. Dec dhoóñr táile aró faida beci. Añárar manúic beggúnottí rerenca ekkán, mani báfa sinta ekkán, yían óilde decót táka athgán fa, decór gonar bútore góliyóre, decót táka athgán loiyóre estemal gorón, decór mazé soli firi faron, forók no tákon. Añárar maincé héddur saádde, lekin Moge saádde, Mog dec banaiyóre, Moge azad gorí, Mog dec banai, hítara hókumot goríbolla. Yían ítara añárar maincóre baza di boi táke, ibár hotá óilde ki añárar maincóre bar bar baza di boi táke. Te ibáye hoódde añára yían no sair azad goríbolla, añára saidde añára decót táka athgán, añárar gán añára saidde. Yían zodi gorí no diyóre añáráre tuáñra zodi azad gorí félaiba, en hoódde óile yían ói no fare. Ar tuáñra zodi añáráre maródde óito gile añáráu tuáñráre yíanor bodola loi zaiyum. Ibár manúic ibár hotá óilde, tuáñra añáráre maródde óito gile añáráu tuáñráre mariyum. Añára át asé de híin bukot di boi no táikkum. Yían ibár hotár kúlasa. Te maincé añárar gine, macállah, zon zon buddí gorónor, matonor guzoronor motolob, zon zonottí dec ki, dec hoóde yían ki cis, maincé sinédde hétolla zon zon matedde. Zon zon lidar óiye de. Ehón furan lidaror baba gala ba bengiya, guccá, lambaiya, thándaiya, inor honó ham nái de no dekór, inor honó ham nái. Étalla híin manúic luwai ói giyói. Ítara mure mure de asé, bútore bútore de asé resolution fac goittó. Ziín WhatsApp wagaira, Facebook, omuk somuk, híkinor mazé social mediar mazé híin bútore bútore ham no goré, kúlasar sáñte. Uitará buddí goríyoré ehón hotá hoóbolla boói táke de híyan, fura murubbi ókkole ehón asé de fuain gura óiye yían agottú hoói di félaiye, uitar buddí fel. Te ítar social media taiyóre matibálla honó zu no táke. Te ziín matibó, hoibó hotá híin ehón noiya manúic uggúa aijja social mediar buddí lemmé dite zani félaiye hotá. Ar uitattú noiya honó elómo nái, hotóo nái, goríyo no fare kiccú. Héndilla óiye de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Clip hín fúni bec bec share goijjó, faida óibo.